Почитуюци календар здравя дзецинского оддзелєня у Доме здравя у Шидзе, у предшколскей установи отримана удатна и цикава презентация зоз фотоґрафиями превентивней защити против хороти покруткох под слоґаном „Здрави покрутки, здравє за шицко“. Тото окреме значне за општину Шид, понеже вельке число похорених каждодньово одходзи на диялизу до шпиталю у Сримскей Митровици. Понеже у цеку и мешац карцинома, активносци у борби на превентиви тей хороти буду орґанизовани и у вецей основних и обидвох стреднїх школох у општини.